Stevie Wonder for your love go 98.7 communicating units maagešong ke bontšhitše ka re moroko o tla ba le ka fa nnete gona šo o gona argents ba ka se re mofeng sona mo metseng e mebedi go tšhela go iri ya bolesometeng moroko modimo ya kgotsoše otlhe tate morota a ke go dumediše ke go tame ke be ke kgopele tshwarele kgolo go ba thieletše go fitlha lata be re no ba re sa swere ke a mang a mabaka tate makua re checkela di-headset tše ka mo ga dinape di le monate ga botsana ke di swere ka mo go nna iya a ke tsoro ka re go na le bokaonana iya jalo ka re re eme gabotse ya a ke ba tame ya kana dikgwatha ka mokgwa tlhogo wa dikgwatha iya di a ba nneteng twi ya ka re o tla le tsona ka ona mokgwa mohutong ya ba tame moroka a ke ba dumediše morota o mogolo batheeletši ba sekhukhune ka Facebook magaeng mo le go gona re a le dumediša balli ba rena ke ba bošego ba lekgono ke a ba amogela ntate morota ntle le go senya sebaka ke ba ga mang koko ke ba ga Selobane koko nako e re sheile motswadi yaka e no ba gona gore re tseneng ditabeng le ka dumediša batheeletši ra napa ra tsena ditabeng tamisha mama tamisha dumediša bataeletši ba Sekhukhune FM ya ke nna wa ga Selobane gona mo Jenfes le ka napela tsena ditabeng moroka šo o e be go le monyaka le lla ka eng mama ke lla ka bana ba ka ba fela le legolo ka ba netlock e mongwe hlokofetše gape aowa mama aowa mama ba mphounetše mosegare ka ba botša bothata bo kore ka 11 months ke tlo boloka bana ba e4 hlalosa mama thomang mathomo go diregitšeng go diregang mošimane wa mathomo o dula ka mo tlase gona mo section B o ile a tehenga ge ra lokišetša ge ra pula mošimanyanela o mongwe o dula kwa RDP ga morodi yaka le yena a tehenga e re sa re taeditše mmago ngwane after 2-3 months a hlokofala yena o hlokofala ka baka la eng a ke tsebe nna ke le ka fo etšea gore ke a bona o tšere ke pele okay jwale ke sa taeditše le bone go hlokofala wa moredi yaka ga a fitlha sepetlele ba re ke TB Sontaga le gono speech tswelang pele mama ebile ga ke kgone selo tate moruta ke kgone selo ka baka ga gona wa tseba ke goga boima ka baka la gore ga o kgone le go titirela selo ke a bona ke na le 6 months di-festere tša ka tša ngwako dipšhetlela ke palela le ko go reka festere tšeo mabate ya ka senyegile ke a palelwa ka gore ge o a lokiša go nyarela se ge o lokiša go nyarela se bana ba 6 ba ile ba swagiša ke ngwanyana ke mo 6 ya bana ba swara mara go fihla court magistrate a bantšha mošimanyana ka o tsene sekolo feditše le yena mmereko ga o hwetše ka menwane e le go kwa police station a bolela gabotse a re a ka se bereke e le mang e le morwedi yago mama o bontšhitše ge e be re bolelwe wena mosegare gore o na le tlhotlho ya o mongwe wa bana ba gago goba ke ngwana gago e leng gore o no belegwa a bona a lahlegelwa ke pono mo sebaka-bakeng ke ngwana gago thwing hlalosegang ke moredi ya ka wa go fetša seatla o ba bona flore mo gare le naga tswallega mahlo ba re ke badimo ra tšea ra iša go thwaseng go thwasitše šolo sa foufetše le jwale le ngwana gagwe wa mošimanyane a hlatlamago ye ke na le go yena le yena ga a bone o tsene sekolo boselo tšo bo a Philadelphia o feditše a ya UJ ga fihla UJ
batho ba le ba mo tshepisitse gore ba tlo mo patelela ba se ka mo patelela ba tlogela boa gae le mo moshimanyana ya latelago yeo le ena ga a bone ga botse kua bosele ga botsebotse ntho e go lešang ka gare ga lapa la gago ke mahu a tswelelang bana ba tetlemang o sa kwišeng gore go diregang ba re go a tetlengwa ka moroka morota o mogolo ga ke go tame koko taba tša gage di kweša bohloko lebaka la gore ke re taba tša koko di kweša bohloko ke le koko o hlokofalela ke bana la mo radiong le kgone o nyaka thušo ebile o bolela gore le lekgone o mongwe o hlokofetše koko re ke boloka gore go feta 11 months ke a tseba gore nna ke swanetše ke boloke ka 11 months go tlo bolokwa bana ba i4 go tlo bolokwa bana ba i4 re bolela solo go le o mongwe robetše wa bo4 go nyaka thušo koko ene go nyaka thušo go ra gore ga a ne selo o hloka gore a thušege gore mahu a tlang ka gare ga lapa la gage a re gane modimo o ne go tšea batho mara modimo a ka se baballe lapa le le teng morota bophelo bo boima kudu ge bo ka kry-a e le gore batho ba ba go šetšeng morago ba itirela boithatelo mo go wena ene ga o kgone go ka tetwela lehu le bohloko ga le lebalege bohloko ba gona morota ke ba bophelo ka moka gobane go o tšeriwo e le go gore re be re morata a go no a ka buang a re o tla mo replace taba ya koko e kweša bohloko ka lebaka la go bontšha gore ka lapeng la koko go na le bothata lapa la koko le tsenetšwe bana ba koko ba tsenetšwe a go monate gore ka gare ga lapa re se ke ra amogela ditente tša manyalo ditente tša di-party ge go etla tente morota go ra gore ke ya lehu koko a rena mo o nyaka go thekgiwa o nyaka go šireletšiwa o nyaka go berekelwa motsola o nyakega gore nka a titšhireletše kudu mabapi le tabeng ya gore ka lapeng la gage dilo go be le diphetogo ngwana o te tlemile ngwana o te polaile go šireletša bakhu ba borena morota ke taba e botse ya gore re se ke ra boa ke makhu ka gare ga motse wa ga borena motho wa borena ga a robetše a re mo šireletšeng moya wa gage o roba le ka kgotso go se ka ba le ba ba bapalelang go yena kapa go ba le ba e leng gore ba itirela boithatelo mo go yena mme ga a šala e tla mo a tikuka a etswa ka gare ga lehu la lekgono o a bona re jwale dilo di a senyega di a pele gomme morota wa mana o tlile o nyaka thušo mokgekolo wa gešo a kere go le batho ba ba thieleditšeng ba leng gae a kere ba e leng gore ke kgale koko a tlhokofalela ke bana ba kgomotše koko a tsebe gore le kgono modimo wa gage o mo arabile gore emelela o ye go nyaka thušo go šireletša bana ba bangwe gomme gona motho o a tlo tsogang a roga koko gore o boi ya kae lebaka la goreng o be a sa nyake makgekolo a ka kry-a thušo o be a nyaka makgekolo a felela ke bana o be a nyaka lapa la makgekolo le tlaišega o be a rata go ba thaba ge tše ka moka tše di buang ka gare ga lapa la makgekolo di diragang bophelo bo boima morota mo e leng gore balli ba bantšhi ba ba ileng ba tla mo radiong modimo ba arabila ba bontšha mana ba bona ka dipolelo fela bona ba tšea gore gona gore go a radiong be re se ra ela go kry-a thušo o tlile o nyaka thušo ya mahu a hlagang re tlo bereka wo a robetšeng re ya go nyaka pele ra tseba gore na ngwane o jele ke wa e lapa la koko le ne mahu a mantši go sentše koko go tshwentšwe sedimo re tsenetše ke dira mara ge ile modimo yena ke a gana modimo a ka se baballe lapa le le teng modimo a ka se kgahle ke gore ka gare ga lapa le la ba phele ba boloka wa bona mo bophelong morota go nyaka go bona gore moleko o tsene ka gae moleko o bona ka go balela dikgwedi 11 months re a boloka 11 months re a boloka bana ba tetlema bana ba tlhokofala ba ba koko ba tlhokofalang ba jwa goba e no ba go no re motho o no robala la se kwešiše gore o robetše jwang
o ba jwetse o nyetse kwa ga Masemolo o ba jwetse ka ba mo tšeata mo RDP o tlhokofaletše mo RDP re mo a okiwa batamela mmoko o tlhokofaletše mo RDP a okiwa e mongwe ya tlhokofetše go le gono o na le ke a bona ke kgwedi a folla ka mokomane mara ga fihla sepetlele doctor o re yena o bona TB jalo speech ba bang ba bona ba tlhokofetse jwang ba tehengile ba babedi ba bashimanyana ba tehengela ka montlong o e bone o thengetse gona mo morago ga tlatlalanang aowa banna ka mo kamareng ya gage ka lepanta la gage la borogo yela o titlemme ka thapo ya gezi o isegile a tšea thapo ya teheng ge re fetša go apola ye wa ka mo yela wa RDP wa tepolaye o a tetlema le ena jwale kgwedi ya go feta re tlo apola mmago yela a tepegilego go tlhokofala ye mo ga botsebotse ge le thoma le apola le kopana le tše dingwe mogala ba gago kae koko sanke ka nyala tlo te kgodišetša bana ba ke bereka dikitši wa te nyakela motse wa gago ka wa ke dula lapeng la mmangwana ka o hlokofetše mmangwane ba sene bana fepile ke mma bata ba aga so jwale ka mo ke ga gešo ka mo ke ga mmangwane jwale ka mo ga gešo ke mo ke sa tloge ke tsena wa o sa tsene koko a ke ngwanyana wa ka dulago ka mola ke a itše go kgopela go dula gore a hwetše o tlotse o sa tsoma pleke a ba aga kwa se jwale ba go rekišitše o dutše o rekisitše motse wa geno wa ola wa ka o ba wa rekise kana yena o bolelang ka yena ke o reng o go latofatša ka boloi koko gore boloi bja gago o bo bone kae go diregileng ga ke tsebe ka nna ge ke jalo ke tile ka tia le ke stroke go tlhagetšeng ge o šala o tia ke stroke ke flore ke itswa ka montle ka bo a mpitša yena re tla mo tla o bone go na le lepotlelo šile ba le epetše ka ya ka lebelela potlelele ke fetše o bona potlelele e ke goma ka meriti ya bele stroke se ya ntie yena le bana ba gago ga ba kwane o ba swarišitše ka moka molato o mogolo e leng o fore ba moroga jwale wa mošimane o tloga boletše thu ya ge o mo swarišetša gore a se ka hwetša mmerekong ya ka gore a ba a kgwa sa bereka ene ngwana o tša 4 years sekolong ya šidio moroka morota a ke dira soganyana lapa la koko le tlo hlagela ke mathata koko ga nyake motse wa gage a ge le bana ba gage o dutše ka gare ga lapa la mmangwane le jile mmangwane gore o robetše jwang a re tsebe bana ba koko ge e sala a dutše ka lapeng la mmangwane ba dirang ba fela wa bona lapa ntate morotane le kgona go bolela le wena go go bontšha gore ga gone bophelo ka mogare ga lona re thoma go le lebelela gore lapa le jago batho ke la gage ke la bogadi ba gage ke la gabo goba lapa le koko a dulang ka go lona ke la mang ge mmangwane a robetše a sene bana re tlo monyakela ngwetši ya lapa maybe koko ge e le gore o nyaka go dula ka mola gore a re mmangwane ya ge re tla monyalela yena ya ba ngwetši ya lapa la mmangwane age fela go tlo ya ka gore o a dumela bagolo ba dumela na taba tša koko ke nna ka mokgwa ke di bonang tate morota lapa le la mmangwane a le right nna ge ke le koko be ke tlo nyaka motse wa ka sesi lena le bonang ka mola lapeng la geno
ise o ka se be gona yeah batamela mo ngwaneso ga gona peace ka lapeng la kwa gae go diegang ga go loke selo ga go loke selo re botseng mathata se se re kgone go le thuša ga go loke selo ga go loke sele go direga eng ba feditše dikolo ka bontšhinyana mara lo mo tee a gona e ka reng o na le mmereko mo stable Hmm. a ke di dumediše matheletše ba radio wa gešo ya sekhukhune ke bontšhe gore family e ke a e tseba prof e no ba e le gore be ke nagana gore motlho mo mogekolo o tlo laetša gore bana ba dule ka lapeng le a dulang mahua ke ngwana morwedi ba ga bona mahua a ka mo lapeng le mangwana o mahua a kua ga bo bana ba bana ba banyetswe morwedi a re monyanana o hlokofaditše ke ngwana ya go tetlema a se a ka malapeng ke be ke re ke tsena ge lebelela ka ya lapa then lela le hono le ka mo go le ba go tetla ga se gona la mathomela go tetlema se gona la mathomela go tetlema ke lehulela le hono ke mokana sona bedi la go tetlema ke mmago lona e wa maloba e ba modukilego ba re go be ba moapola go hlokofala e ba le hono ke motho le mmage ba nyetswa ga Mashabela ke morwedi ya mogekolo le morwae go tetleme morwae wa hlokofala mmage le ena a robala go bo go le monyanya e mongwe a nyala ke mokana a nyalela ka maga mogekolo ke mokana forogo a hlokofala mokibelo mo ausi morwedi ya mogekolo wa ga Mashabela morwae o tetlemme pele mmago a hlokofala go le monyanya forogo mara ke ga Mashabela lela le hono lehula le hono mosegare le ga bolona le lona go tetlemme le sogana ka montse le hono go hlokofetše kgarebe ke barwedie be ke rara e hlatholla go tsore lehua mahua a be ka moena a dulang wa bona jwale ge le bia so ke a ebe mahua ga botse mahua a ba go bana e ba ditlogolo tša koko go ra re le koko ga le ga gago le ka ke tlhatholle ka re ka mo gona mo morago ga gago and then morwedi o mmoditše gore o tlo nyaka thušo ke mmoditše ke tloga go yena le mmoditše sese le kwane le yena gore le tlo mo nyakela thušo alright a ke re rela gore go sasa se ka tla re banna lena le bolela taba tša ngwana ka radiong mola e le gore nna a ke nyake thušo so ge le kwane le yena a re o nyaka thušo a wa nna re go le boletše le yena o se maria alright koko go ra gore ka bo yena o swanetše go nyakela bana ba gage thušo ka gore a ke re mathata a wela bana ba gage ba le ga bona morota koko a swanetšeng go e tseba gape morota ge batho ba go bitša moloi go ra gore ba tlo go foša ka dihlare ba ka se go bitše moloi ba go lesa o tlo bitswa moloi wa fošwa ka dihlare ene dihlare tšela ge di tla ge di mesa mo go wena di ka no itia bana ba gage di a itia ditlogolo tše tša gage bana ba kry-a ba kgwela nto ba sa itsebeng go tlile jwang koko gore ba go bitše moloi a sanke a ke le jwale nka se go botša ke tsebe gore go flotla jwang ke flore ge ke feta mole ko go boletše lekgala mathomo ka se ka e tšeela tlhogong ka re ke a bona o kwate a ke re ngwane ka nako go kgopišegile o ka bolela selo le go kgopišegile e tsebe ke ye ke lokišetša go monyanya ngwanyane wa ka wa ga Masemola ke ge a re la mmona moloye o tšhela dihlare mo keiteng ka ba ka ema ka bitša bana ka re tlang plastic e ke e swere go she e buleng le bone o ena le ba go itše go na le sakatuku le motšong ka re sehlare se ke se tšhela go sekae bana ba gago ge ba šala ba sa kwane ka tsela ya mohlomong ebile go e ba le taba ya go swarišana ba ka eng ga botsebotse
ga botse nna ge ke a ke reng ka se tlatsetše ka kudu ka baka la go batho ge ba bolela ba fo bolela batho ge ba hwetša go leala ba fo bolela mara ba re o nyaka go rekiša mola ditene tšela bobedi ga tšona o e kgolo ke gore ba fetse batho le tšwile ka mogare ga stene se yena a rekiše tene tše nnene kgaetšedi ya ke mogolo o itše pele a hlokofala botša monyananaka ka mo ke ga be go swantse wa ga monyananaka mo go dulago moredi yaka o dula le ngwana le bana ba monyananaka jwale puti a re sesematlakala o na le bana e be yena a šalago ka mo e mongwe le mongwe wa family ya tagwa tlo phasa a bule monyako ba tsene ba dire mmereko ya badimo sa botse lebaka lapa la bolena ke rage ke go kwa ga botse koko o nyaka bo malapa a be ya gage le ditene tšeo šetša ditšhentšhi tša dingwadile ka modluli ya ba monyetše no taba lena ya pako ya ditene e nyaka go lokišiwa fela e tla nyaka mošate nna ntsentše mmo ba le loya mmo ba le tshwenyang le tshwenya ke eng ntle le pako ya ditene koko na le legotlo le leng le fo ja diaparo tša ngwanyane wa ka wa sefofu monyane di fo ja loto ka le teng gotlo le le ja loto le le teng la ngwana o e leng gore ga a bone wa bona mmage ga a bone o mmage ga a bone gotlo le le ka kamoreng ya mang ge ke ikwa ngwane o bile le mahlatsene ya jelago ke le gona a re mama makgolo legotlo le le tšhilele le a tšhaba le sobelela kua ka re le fa re lona le le tsenago mo gae ke rela re gotlo le koko le ka kamoreng ya mang kua gae le ka mo yena beile go diaparo tša gage wena mo lapelelang mmangwane o tshwenya ke mo wena o dutseng gona ga buale nna be ke tsenya ke yena ngwanyana ntho ga dirang ke moka ga re robale ga botse gona a le robale sese nko o bolele sese batamela mo ngwanešo ga gona boroko le ka gona ga rena phisa re le ka kwa le kwa eng mo godimo go na le go lela dilo o iko gore mo go namela selo mo godimo rono re o robetse ka montlo go le dilo tsatse ro ke le bona maribiši dinoga dikatse dimpša diphoofolo makukumedi le bonang sa go tshoša diphoofolo tsona ke re di bona magadima a le tshwenye magadima a re tshwenye wena o dula le koko all right re tlo dira so gone jwale mo le llang le reng go na le lehu ke ga ngwana koko a kere o nyetswe o no ba tekagetše ba flowara ba re a ka re kgobokane re banyana gore re fokotse gore re seko ga ba le ditshela ya re tlo go thuša koko fela ke duma go bolela le mmago ngwana o dumetše gore ka mo founela goba o ile o tla tla ka moswane o be a re o tlotla go a hlaga lehuleng be ke tla le yena le ye mongwe jale ke bona ba batla go sepetlele nko mo founele re kwa gore yena o reng ka bo yena magagešo bophelo bo boima re phela le manaba re phela le dira lehu le bohloko gobane ge mohu a sepela bangwe ba sepela ba se balaela o no makala motho wa lešia o dume go botšiša dipotšišo o hloke go arabiwa bophelo a re lekeng ka maatla go te tšhireletša morota lapa le ne le mahu a mantši e ka ba ditlogolo tša koko fela le ge ra rate koko mahu a moama mahu a moama ke ditlogolo khukhu tša gage ditlogolwana tša gage tše di welang ke mathata a ene lehu ka le re boa le sa fetše re tshwanetse re nyake leano la gore re ka dirang go thibela lehu le leng gona mo lapeng la borena le a boifiša kudu ka gore a ke ra re no se tsebe gore tšatši le reng re a hlobola le ya go kae šiliwe le gana go hlobola
Eish. ke lekhule le jwang la go gana go hlobola go le malapa a mangwe moruta ba phela le matswa ka gare ga lapa o no kry-a e le gore batho ba ba tsebe mokhu o a robala o a tsoga o tlo tšea o a tsoga o tlo tšea o le kae mma gorena re gona re na le koko ka moki ke kwa ntlhalosetša ditaba mo ngwanešo le bolela le ngaka moremi re ka mo SK ya kere ke na le ntate moruta ke kwa koko a mpotša ditaba mabapi le tabeng ya makhu a lehlagelang o a rereša o a rereša ke be ke no nyaka go tseba seo fela gore ge e le re le lokologa gore re le thuše mabapi le makhu a lehlagelang ka tatelano re ka le thuša mama fela se segolo ge re kry-a gore lena le a re lokolola rena a rena bothata re tla le thuša makhu a lehlagelang ga a botse ene ebile ga a amogelege ene ba bolela ba re bootlo o tla le bona le kgono fela ke a kwešiša ka seemo o ka se tlogele seemo se le soka gae wa tla radiong ge go tlile kuku ke kwešiša gore o go tletše so go tlo no ra gore lena go sa sa letle and then re tle re ipoleleng re boneng gore re ka kry-a eng goba mathata a tswelela thoko efe ke eng se se tlholang gore makhu a no le boa soka gae no ke tla le thuša dilo a di loke mama a di loke nne ke lekhu la bokae le le tsenang ka lapeng la gago ke lekhu la bobedi ya lena le rakantšhwa ke eng ka ga lena mama o ke makhua fela boroko bo gona lena mathata tše dingwe le no ba le tshwenye ke makhu etse ngwana o mongwe o robetse ngwaga mang he bana ke ngwaga go feta le ngwago ngwaga a seboa fela mose šetse o phutha gape ya last year ka May ka di 25 go njwa le golle go robetse o mongwe no man ge e be le ya maema be le kgona go kry-a gore bothata ke mabapi le se se letlhagelang mama bo maloba mo o kgwedi ya go feta alright tla re dule fase re bolele re bone gore re ka dirang le ka se tlhagele ke makhu a makaka mama gone go modiwa ene ntongwe e leng gona e nyakang go tloga e lokišiwa o mme o swanetše gore a kry-e motse wa gage ka re lela lapa ke la mmangwane lela le tlo tlhoka ga gabo lena lena ge le ka se tlhokomele ene ye nngwe gape e leng gona ke gore bolwetši a re ema emeng nako e sa le gona gore re se ke ra ema le motho mola bolwetši bo šetše bo fetša ka ena gore go njwa le santse re o itebelela re itekoleng le ba ba buang re napeng re tsebeng gore mathata a bona ke eng re nape re ba thušeng go apele before bolwetši bo tlo gola godimo ga bona ke mathata ga gona bothata mama le tla tsogela furu gore bone gore dira eng thank you koko le tlo tlhokagala gore re tle re duleng fase re boneng gore go diragala eng akene ya ka gore nako nngwe molwetši o a tla o kry-e le gore molwetši o šetše a go betse bolwetši bo šetše bo mojele wa e bona mo 5 years o swere ke stroke tša o nwa dipilisi tša bolwetši jwa marapo alright re tla leka koko re boneng gore le thuša jwang fela go boima lapa la bolena le a le bona le lena ga le swane le malapa a mang mathata a malapa ga a lekane gone mathata a mang a tloga a le boima kudu-kudu le go feta a ba bangwe ba notla ba pheta ditaelolo tša bona di a loka di a ba gabotse ba bangwe ba notla wa kry-a dilo tša bona di ganelela mathata a malapa ga a lekane
ka hwetša tatomongwa ngaka Ngobeni bobena ntlaola mpotša re ee stroke ka re e se ntswele ka re jalo mokgekolo go dira jwang ka mmotša ka ke nyako go botšišiša ka baka la gore ya dikapolong mo mathata a lapa laka re apola le le apola go hlokofala o a le mongwe bothata ee kgwedi ya go feta beke le ka mo ee no santse re tle re iša le morago ka ge le kry-ile Ngobeni e tlang ke gona go sasa le tla kry-a nna and then ka kgona go bona gore ke le thuša jwang a kere ka re nako le tla le kry-ile ngaka Ngobeni and then ke boneng gore nka dira eng so ge le tla go sasa le lebane le nna straight ya re kgoneng go bona gore ke eng ntho e le jang a go kgonagale gore le ka no fela so ke go sene lebaka a go kgonagale magagesho ke a gana go kgonagale sebaka ka mo a boditša Ngobeni gore go na le sebaka ee and then la re le tlatle le kokotletša la ee ka re ke tlo kokotletša jale go a gana ke re jwale fa kgwedi e fedile go nagale kgwedi e tlago nka zama ka molo ka tšea 1000 ga tlhakanya go nyarela le go nyarela lekule ee ko ga ga o thoma gore o nyako o dira se sengwe go ba le bothata go ba le bothata ee no a gone molato koko go sa e tlang and then le itebane le nna re boneng gore nna ke boneng gore nka dirang a ke re Ngobeni o bone ka mokgwa a boneng e re le nna ke tleng ke bone gore nna ke bona eng and then nka thiba jwang se ke se bonang a kere and then ke tla le botša go tloga moo ke bone gore nka le direla eng sesi ga jwale a re berekaneng le taba e ya lehu re fetše ge re feditše re tlo lebelela tša maphelo a lena ntle le mathata a mamago o ne a gago ntle le mathata a motse o le leng ka gona o ne le mathata a bophelo ba gago ngwana mongwe le mongwe wa koko o swanetše go tla a lebelele a kere ee gore ga botse bothata ke eng mo bophelong ba gage ka gore ye tsamang ka kua ga bolena re tsebe gore o letswa gore o eng ke tla le botša go sa ge ke lebelele a kere ke a leboga koko le nkemele ka mola le ka re biletša balli ba bangwe tate Morota Moroka mathata a batho ke a mantši ya mathata a batho ke a mantši Morota go botlhokwa kudu Morota go ya maema bolwetši pele bogola ke be ke sa bere ba bang maloba ka mola ba go bereka ka ko sepetlele ba re no balwetši ba tla ka mo bontšhi ba bona ba šetše ba gobetše go kaone re fela re ba fa maele mo radiong a gore e re pele bolwetši bogola nke re katane le bona bo fokotšege ke nnete bophelo motho wa tekemakemela bolwetši ke wena o ka bo thibelang gore bo seke ba ya pele ka go ema-ema go ya go nyaka thušo nako e sa dumele taba e ya lapa le la koko e kweša bohloko kudu ka lebaka la gore Morota age koko wa bajwa bana ba bajwa a go nekwano go a loišana bana ba hlokofala a se dilo tše botse tšeo so a gona molato mama le kae nna re gona ke ba gamang phela di mashabela ga mashabela aga phela di mashabela ga mashabela ka baka la nako mamma Moroka show ne ke a mmona o phuthuloga wa mofatše ka moka tše di ka bang di go tlaba di go tshwenya bophelong bja gago ke a le dumediša ka moka batheledi wa SK ga mmogo le Morota le o seke mang ngaka Moremi ka morepi Age. ele ke mothaetša metlhe le kae re gona re gona nna ke tshwenya ke problem ngwana sho wa ntshwenya man wa fainta leleme le le a rolega le thiba mo and then jalo ke sepetse nako e telele a ke hutse bokaone o la ga o kubala mara o na le nako ngwe fo šašarakana a hunyela matsogo enka ke stroke ra fogohletša ka di-vix go ba kaone and then o no nyaka go phela re mo letile a o se gona gausi a ka direga kotsi cause wa fainta and then lemle la rolega la tla la thiba mo a dira tiša le matsogo nako ngwe matlho a no swara so a re a ponyolola go a baba ke moka ke tere ke metsa loatlhe ka dira so a ponyologa wa sokodiša since a be a thoma a dira a fainta be a re go na le dilo tše a di bonang rona a re bone selo a re ao ntho e so tšhika fa ke a e bona nna
a etla re šitla go nna ke moka a fainta a re o bonang mama o ba re bona snake okay tswelang pele jwalo a go ya ke tlhalosetša papa ga garawa ngwane o go botša maaka tšatši lengwe a tla dira le gona gore a tla dire o dirile Sunday a laela rena ke a sepela bomangmangši ba tlo ntšea wa bona a re wa sepela ngwanola o ka re ba mothebola like wa fainta ke moka mo go a thifoga mo sefegeng wa thifoga so o lahla molala ke a mmelega ke re ke ka next door ko nyaka koloi ke bone gore ke mo iša kerekeng ra mo iša mola mamona ba fitlha ba mogaša mara le mmele o le kwa letheoga re tla saeta bo mogorwane kwa ke mokana re a dira re tsena go kerekeng ya naledi ba monoša metsi go fitlhela re fitlha kwa kerekeng ba ile mo phethela ditaelo mara wa ba wesa re boa motho gona o be a re ga ile sekolong o e ba beta a tsena ka gate wa šašarakana ra tswa after school vele o tshwanetse ra re kry-e re le gona gae wa šašarakana o yena sekolong o kgone o ya tsena ba se le founele ba se re ngwana wa tswenya ba se reng o no tsena a dula ketla go gana ga ka gata ka monyako wa gate wa jarata gating a gata ke go thomediša jarakana wa e bona and then a tla bolela gore ko sekolong go na le dutse di bona mo baneng ba bang yena di a mo tšhoša fo kry-e a le bojutwaneng tšhomi ya ge motho re go riegang a re ke bona 1 2 3 wa sokola motho awa wa hlaka o na le mengwaga mekae o na le 10 years sa le monyane wa sokola thui ebile le mo jareteng a gona tswele pele ke gore a botse re sepetse nna re tse gore go riegang re aga ntlo ga e fele tšhelete ga o e swere fo moya fala e bana awa a gona bophelo a go loke selo a go loke selo kwa go rena kwa ga se re problem mo kae alright a ke dira so mama ke tsene yana ngwana wa ba jwa ngwana o ne bolwetši ba go wa ngwana ge a wele le le ka go mo thuša ka mogole ka kgonang ga o sa kgona go ka phela bophelo bo bo ratang gobane o gapeletšega go phela kgausi le ngwana bophelo bo so mama o swanetše o leke ka maatla go šireletša o e le go wa gago ngwana ngwano ka mogole motlhalosang ke bolwetši ba gowa e le mo iša ko sepetlela sa nka ba le botse ke be sepetlela senkitla foe ke kwa gare o bona something nna bjale ke nana ke dilo tša batho o kwele a re o bona something wa re ke dilo tša batho ga te tome ngwano le a dira so a tetiša ya and then ge a fetša go wa ga ebe o ka re mogopolo wa šalla ya le gone bjale wa tshwenye kgotsa ka re a sa kwa le go kwa o mmotse gore dira so ga a dire kgopolo ga yona e changitša a sa swana le mathomong e ba setoutu ga gore sa dire so sa le bona motho go le ka nne le o namela toilet ka godimo ke tputso gore wae pula ena ka magadimo rena ke ya toilet o ka ya toilet pula ena ka magadimo e le strong o ne o re ga ke aya ga pela le timelele a le sa motlhokomela wa timela ba ka khonaneng a fitlha ka ko o ile wa le one matho mongwe ba tlaka ka kudu a tšea mosamela tipipa matlho ke gopola re be re ile gae a tipipa matlho re re wae a titiagantšha so ka re ba re ke re ikapela ke tepolaya a ke re bua re phela re moswara re dirang a o tete ba lo tšea mosamela ka pela o kwalela mo mang ke bomang ba ba reng a topolae a bulele o ne gore batho ba bantši ba bantši wa e bona gape motho a sokodiša nna mara ke nyaka go botšiša mo ngwana polelo e rate polae ngwana polelo e re tekgame ngwanong ge o e tswa o tswa le yena le papage goba o tswa le yena o nonnoši papa ga gantšha re motse a re mmotse o kry-a ditšeaganyana ra e tsamayang le o checka gore go riegang nna nka se kgone o tla ke a mmerekong ora re o sepela o nnoši botse ebile kore fo heta nna ke o mmoditše gontswa le gore o tlo tla mo mo lebile yena sa la golela re
ke gopotse gore le go morero before a tlo ya a ya go monna mongwe ka saetela ya botlhokwana ya a re ke tlo ya ke nyako ya kwa go ntate moremi jwale ke re wa o sa ye gore ke sa pacheta jwale malobo ke a motse ke re ae nna ka re wa o tšea nako nna a ke foune ke bone gore ke ria jwang ka re batho ba thušega a o se mo beya bolele nako boiketlong a re o beetseng ngwana le so ke re ebile a ke sa gone tla a ba foune ba re mmerekong ke re nna ke letile ngwana nka shifta ke tlo kry-a maybe a neetse moya cause wa blockega ngwana o swanetše go ya sekolong moruta ngwana o swanetše go bapala le batho ngwana o swanetše go phela bophelo ba gage ngwana a ka se phela le ka gae mme o bereka jwang a phela a dišitše ngwana ande nto nngwe nna e ntla ba moroka mo godimo ga ngwana yo ke gore ga a le ka ntle ga a tshwenye a ka ya sekolong a fetša a tšea mosegare wa gagwe kamka ya bothata ke ga a tsena ka keiti lebaka ke gore moruta dijarata tše dingwe ga di right ka botšona molwetši o ka mo alafa fela ge molwetši a tsena ka gare ga lapa a hlabega ka gare ga motse o a dulang ka gona metse ye ke ga e swane go ne metse e mengwe e gobatša bana go ne metse e mengwe dilo tše ba di beileng ka gare di gobatša batswadi so ngwano o na le bolwetši ba gowa fela go na le nto e tsamayang le yena e mmotšang gore a tepolae bolwetši ba gowa bo ka se go botse gore tepolae bolwetši ba gowa o ka se re go wele wa re o bona bo mokete o bona basadi o bona eng a se bona bong bolwetši o no kry-a bo sepela le se sengwe sa go swana le thokolosi sa go swana le gore o kry-e ba sepediša ngwana le sepoko a bolela le motho a sa mmoneng a ekwa lentšu le re tepolae lentšu le re potšišo ke gore ngwana o monnyane so ga a tepolae o a kae bana ba bantšhi ba file ke tšona dithokolosi goba dipoko maele a gore ba tepolae ene nnete moruta ba tepolaya le kgono bana bao ba sokola ebile ba sokodiša ba bona nka ke nyakang go go botša yona moruta ke gore le hula ngwana le berekiša go feta la motho mogolo why ngwana a roba le moroba go e tswa ka mo ba re ngwana go e tswa ka mo ba re bona ngwana go e tswa ka mo ba re bona ngwana aneng baloi ba bantšhi ba baka moya wa ngwana ba tseba gore ba nyako tsoša ka gona ba phele ka gona so that's why go le bohlokwa gore re tlhokomele bana ba rena that's why go le bohlokwa gore bana ba re se ke ra dumelela motho mongwe a itla a bapala ka bona ba ikwešiša so ke kwešiša gore mme ditaelo wa dipheta fela taba ke gore ngwano o go bala ka gae swanetše ba nyake o tseba gore ke eng nto e mo go batšang ka gae moruta ngwano a ka se no go bala ka gare ga lapa go se ne nto e mo go batšang so ngwano a phethelwe ditaelo ngwano ga a lafiwe ngwano ga a kry-e thušo meleko le mathata le matshwenyego a le mo ngwaneng a tloge ntse a leso ke mosadi o nyetše ga gage o swanetše go ya basading ge ba ne mediro o ya go bona jwang ka lebaka la gore ga a santše a ye go bona o swanetše go hlokomela ngwana ene ke tlo go botša nto nngwe mamane ke batho ba bantšhi ba ba neng le mathata go swana le ya ngwano a neng le ona fela ba dutše ka ona ka se dule ka bothata bo le so and the main problem ya bolwetši ba gowa bo gobatša ngwana mogopolo no gape ngwana ba kgona go mo apeša phoofolo a tšhentšhe o kry-e ka mogare ga lapa ga a le lebelela so o bona gore mo o ka re bona tau re bona ngwana o mongwe e leng gore like o ka re o nyaka go lwa le rena o nyaka go dirang kore o kry-e o bona ngwana a go fetogela o ka ba rase ngwana gago ene ko monnyane ngwana o moruta mare o bonala a sa boifi a boifi ngwana o ra gore ngwana wa go kgona go nyaka go ya ntlong ya botshwela mare di pula ena ka magadima a bola batho re a bona ntlo ya botshwela mare o e namela ka kua godimo wa bona re ge mmaga a ka sebe gausi a ka tsena le ka mogare ga moleto ke reng mama wa try ho tja a namela stutswana se a re wa kwa fase o wa 6 years a kitima re mama ka mmone o dira ke a o nyako tsena ka mogare o nyako tsena ka mogare
o nyaka go tsena ka mogare. o nyaka go tsena ka gare ga molete wa ntlo wa botshwela mare Nyako tabogela. nana why o nyaka go tsena ka gare ga molete wa toilet batamela mo ba re o tsene Le bana ba ntho se. ba re o tsene ka gare ga molete o why ba re o tsene and then ga o ya kua toilet pula ena ntlong ya botshwela mare le gona ba go bitša gore o tle ba reng nto e reng o tepipe ka mosamelo ke e jwang a o e bone o no kwa lentso le reng lentso le le re o tepolae mara wa le tseba gore ke la gamang wena o nyako tepolaya ga o nyako tepolaya se kwa tepolaya ke ee ka toilet wa tseba gore go ka tsena o gobala ga o tsebe o tlo swa o nyaka o swa morota moroka a re alafe ngwane otlhe tše di kweša bohloko kudu ya a re alafe ngwane a fole bana ba bantši ba botša ke dilo gore ba tepolae bana ba bantši ba ba thebola ba lebeletše go tla go ba šomiša go tla go tshwenya meloko le metswalle ya gabo bona ko monyane ngwana kudu o swanetše o tsene sekolo ngwanaka o swanetše o be le tšwelopele ngwanaka dilo tša go tepolaya a se tšona ngwanaka ge o ka tepolaya fela o sokola ku yang o tlo sokola kudu kua o yang sa le wa ya mo ba bolokang motho ske bo wa tsoga o tepolaile o tlo sokola bophelo ba gago ka moka ke tlo go direla ditaelo ngwanaka o tlo fola lentšu le le tlo tsamaya o tlo tsena sekolo tše ka moka di tla fetoga lefela kere fela o phele kgausi le mama ene mama a go phediše ka ditaelo o di pheta kere mantšu a gore o tepolaye o seke bo wa nyaka mo go wena kere a right ngwanaka santse o be le mantšu a mabotse ene mama ga bolela le wena o mokwa kere so ke tlo go thuša ene kua ntlong ya botshwela mare wena o itsebang ka leina la toilet a go bapalle bana kere go ne molete ka mola ge o ka wela ka mola o tlo o ja ke nto ileng ka mola gare ga molete a kere so o seke bo wa tsoga o ile wa re o tla tsena ka mola go a fiša ka mola a kere skebe wa be wa tsentšha gape ka mola go ka tsentšha maoto ka mola nto ela e leng ka mola e tlo go gobatša maoto a kere ya so toilete ga e namelo ka godimo ngwanaka o tla wa robega kere so o seke bo wa tlo namela kua godimo ga ntlo ya botshwela mare ene o seka tlo o sa tsentšha maoto ka toilet a kere ke tlo go direla ditaelo ke nyaka go bona o tsena sekolo ke nyaka go bona o phasa a kere mama le papa a ba nyake go bona wena o dirang o tsamaya a kere ba go rata le wena wa ba rata a kere o ba hlompha a kere ke tlo go direla ditaelo ngwanešo o bala grade mang ngwano Grade 5. o dira grade 5 ya ngwano ke performance ya gage ka sekolong e jwang e right E right mara since a thomo ba ya dropa ne saka o re ba santša ngwala batamela mo mama gore ga a le ka tlelaseng a ngwala o tswelela something se re a tlogela yena o be a sa faile a sa dire selo mara no hwetša ke mmotša ke re ga pao di-marks tša go di phela di le fase why a rawa ke ra ke ngwala go tla something se re hai tlogela and then nako re mo iša kwa kerekeng ba boletse ba re puku wa gago e kae a thomo ge di tša matlho a tla bolela re puku wa gage tšere ke mamang mara ga le se ka moka be a sa re botse ka puku ya go moledi ntate morota moroka batho ba ba gešo ba modimo ba nyaka thušo wa bona bana ba sekolo morota bontši ba bona ba lekiwa bana
a ba tephe nako ya go šireletša gobane moruta go sokola o sa le monnyane o sokodiša ke dira rena a re makale ka re baloiri ga ba tseba go ne moloi wa pelo e botse moloi ga a ne kwelo bohloko yeah ga a ne gore ke motho ke molatang ke ngwana yena nto a nyakang go idira o a idira ka nako ya gage a thaba ka nako ya gage moloi o rata go bona ngwana motho o mongwe a sokola moloi o rata go bona ngwana wa motho o mongwe a tsena ka gare ga dipoleke tše dimpe tša go swana le dimmušara tša gore o kry-ile gore ngwana o ko monnyane se tša le dimmušareng wa ko ngwana wa mo kore ba re ba re tepolai ga fetso tepolai wa kae wa mmušareng ene banna ba goba bomme ba ba thomileng poleke ya bolota bao a ba ithomela bana ba bannyane batho ba bagolo jwale ba ke bana ba ene taba ya ngwano e re fa polelo ya gore moruta batswadi ba thoma go hlokomela bana ba bona taba ya ngwano e re fa polelo ya gore batswadi ge o tsena kereke iša ngwana kerekeng ge o sepela go ngaka mokete iša ngwana go ngaka mokete ge o rapela le ngwana gago ga go ne ngwana wa go no re e le lekgarebe ba re o tla namela ntlo ya botshwela mare ka bogodimo a tsentšhe maoto ka gare ga a ka wela tšhila yala kua fase ya fiša o tloswa ga go ne ngwana o a ka tsenang ka mola gatlhana le tšhila ela a boa phela e ka ba mahlatse that's why re sa dumele gore ngwano a dire ntho a e dirang because o tlo go bala ene ga a ka kry-a ka nako wa dira sogane mmage o ile mo dirong goba mmage o sa tlhapa goba mmage o swere ke ya mang mabaka go bohloko go hloka tšwelopele ene o e hloka ka lebaka la goreng o lebeletše ngwana ga ile sekolong o swere pelo ka seatla gore jo nna jo ngwana o la ka getse ga ka diragalela ke sa gore o tsebe gore matitšhere ba ka senape ba e ba le kwešišo le tsebo ya ngwana go etša mmage ka gore a kry-a se ngwana wa nnoši ba mo rutang ba ruta bana ba bantši so ngwana o hloka thušo e kgolo kudu ngwana ke boletše ntong mo moruta ka re lehu a re legane mara lehu ga e bela batho ba bagolo le bona ba šetšeng ba teneela gore modimo bja le gona re godile re di bone tša lefase re swere bo ma 105 106 107 re bone tša lefase mare bana ba bannyane so ba no robala ba sa tsebe selo ba aowa banna gape ba le e no ba bošaedi bo bogolo ene e kweša bohloko moro so ke tla mo thuša ngwano fela nka se thuše ngwana a nnoši le lapa la bongwana o le nyaka go bereko gare ga dintlo tše di leng gona ka gae ngwana a ka no napa bona entlo boswela mare toilet mo santseng a ye go bapalela gona lapa le le ne bothata yona toilet o ka no kry-a ine bothata yona ntlo ya botshwela mare e leng gona ke a le botša o ka no kry-a ine bothata ngwana a ka se no bapalela koo sale ka bo bona bothata ba gona mara be ke robetse ke no le gore ke rapela ke re ka leina la Jesu bona a ke re ka leina la Jesu ke bona bananyana mara ba tswelela kwa toilet a ke re ke ya kwa go bona ke tsama ke rapela o ra ema mashala ba tlo go fenya batho ba a ke rapela ke re ka leina la Jesu a ba tswe gating ba tswa kwa dikhoneng ba tšhaba banyane mara ba tswelela kwa toilet go ra lapa la gago le na le ditholwana lapa le gore re moruta le na le ditholwana na le ditokolosi tše di tlanka kua gare ga lapa tša bana di bitšang ngwano that's why ke re ngwano a ka se no tipitša gore a e kua ntlong ya botlhokwa ntho e mmitšang ngwano re mmitše a le go toilet wa relaxa re be re mmitše kwa o e bona a re a ketla a ka ba robala mosadi mo sitane ya botse batileng tswa ba go lata gore gore ba ra gore a kry-a gore ya wele ka koo nako ya sa ba jwa ka kudu ka bo February March be ya re di-toilet ke moswere so bana a ke moswere so mo go wena o ka rena ntho e motosang wa tifo gore tifo ke ya le yena toilet ke moswara ka di-shoulder wa tifogela ka gare o ka rena ntho e itosago ke re gane why gore gona ka mogo ke swere maloba gausi ke last week ke bone gabo kora ke re ntlo re fakile
mafestere le mabati a mo dikamoreng, then mo entrance mo stupong a re a faka le ka kwa kitchen go bona a re a faka ikene ka kwa morago ka kwa kitchen tlo tswelela ka mo sitting room ya tswa kgabo ye e tsene ka gara ga ntlo wa ka gago mo jarateng Ya. tswa e fele e be ganela ka kudu a e fele and then e tsene sola a e tsene e tswelela so e tlo tlhakana le nna ke tswelela kwa ke re tswelela ke mang ke re tswene a ke re tswene ke re ai man ke išala morago ke bitsa mosadi ka mo next door ke re dimpša di kae o re goreng ke re something se se ke išala morago e le banya gona ko toilet tle ko toilet e jumpela ka next door mo gausi le nna o na le tabo story tse pedi ka next door e namela tabo story le ya batho e jumpela ka kwa ya ba tlhaeletša ka mo e tšhabile mpša ke nametse mmiri ya tshela fence electric ya namela roofing ko godimo ya flat mara ba kgona go e swara senka ba e sware ya tabogela ka mo next door ra ba bitsa a seng ra rabela ke motho ra e tlogela mara mo jarateng a re tlholela a re bone next e sale e tšhirela ka koo after 2 ke late monna ka mola mfounela gore ke kwa ba re o bone selo ke re ee gore be ke se gora ke le mmerekong after 2 days o a founa ka bo ma7 ore wa e bona ore ke kana ka koloi ke tlhaba mabona ke re selo se se ya gore ga se namela mmiri se tabogela ka mogagago ke re ke eng ore ke yona ntwele ke re mara nna be ke tsholola metsi ka motšhineng ke a thutela kwa toilet ke a tsholola kwa ntse ntho e taboga mole e be e se gaboele e le re ke mpša e wela mola e wela mara yena ka ko e bone ebile a ke mmotsiše ke re ke boneng yena ore gaboele e tabogetse mo e bone e le gabe e tabogela ka nna re e bone ebile a re e nake ke mpša e wela mo ya kwa wa e bona e tsena gona gape ka mogagago boneng e ya tšhaba e sobelela kwa wa e bona ntate Morota moroka fa se le ne le mehlolo badudi ba mola sesi a dula go gona ba swanetše ba tepope ba bengata e teng ga boye e tshwenya malapa a bona e a tshwenya maloba go ne le pleke ngwe kua ga borena ba re ke moteti ke llilwe ka taba ya tšhweni ye e sepelang kua moteti Morota a go feta dibeke e setse kae ba kgwetša tšhweni e le ka thokong ya lengopa o ka re motho ba e fepa o founela ba re ba ga Moremi mo go netaba mo nnete setšhaba sa kua se ile ge re fitlha ba e bona tšhweni ela e le ka fane fitlhelela re tla re berekana le yona tšhweni eo gore gabotse re nyakana le mong a yona tšhweni eo dilo tše so di gona Morota di gona ebile wa bona ge motho a re ke e bone e le kgaboso e tsena e tšhabela ka mo e tšhabela ka mo e tšhabela ka mo e tšhabela ka mo e romilwe nto go ya go tshwenya malapa a batho a sa tlo ba le mathata ke mo bana ba no ba pallang dintlong tša botshwela mare go feta dikgabošediwe ba swanetše ba tepope ba itheye ba tlo ba kgone go etanya onkwešiše ka lebaka la nako ga gona molato nna ke a leboga ke tlo go thuša sesi ke leboga gore ge o bone selo o bitša baagelwane tate wa ka mo re a mo leboga ga ba le mmereko mara le yena šo o ile ga a boa motho wa modimo wa re šiwe ke e lega ka mabone e tšhabela ka mola after 2 days one be ba le ka moka morena a ke ko godimo ra tswa re fa ka dipoto tše tša seleng ko godimo ra tswa re fa ka dipoto tše tša seleng a kere o re e nametse ko godimo le botong e ba lebeletše e dutse so dišitše maotwana so jale o tsose monyane ore ya e tsoga re tšhabe a ba tsoga ba re ba tšhaba le re tabogela ka kwa yatsho nna re ile o checka e tšhabile gore gore a e sepele fo e dula kae banna mo go neng kgabo bana ga Mashobela ya ke mathata bana gona molato ba ga Mashabela ba tla tepolela ra bona gore re ba thuša jwang ke lebogile kudu Morota ke leboga batheeletši ke leboga ka mafaratlhatlheng ke leboga balli ba rena re tla leka ka matla mama re bone gore ngwane o re tlo mo thuša jwang a kere ke a leboga ntate Morota nna ke lebogile kudu go sa re gona re a bereka ba ba tloka go thušo ba ka tla ka mo Jan First ka hlatlholanang ba tla ba kgona go ka kry-a thušo
right ba ka leletša ntate malefo nomorong ya 072 133 6761 072 133 6761 goba mamremi nomorong ya 071 398 1508 071 398 1508 goba nna go 079 590 4576 079 590 4576 go tšwa go nna Ishmael kwa morota ke re